lagu baranti capek. Baik, perlu juga kami beritahukan, di siko kito bisa nanti, mana panitia? Coba, Pak, mana ketua panitia nih? Coba ke sini, sini dulu. Baik, sesuai pesan dari ketua panitia, yaitu Bapak Andika atau adik kami Andika, kito di siko diberi kesempatan mamintak lagu dan iduik-iduik mati. Kalau ado nan nak mintak lagu, dasar partamo 10.000. Iduik sabuliah, mati sabuliah. Tapi kok ado nan nak balagu, buliah-buliah sajo. Cukuik dengan rupiah 20.000. Nah, buliah panyanyinyo ka muko. Setuju, ya? Baik. Ado nan ka mintak lagu? Alun lai? Alun mangek? Kito angek baliak. Tadi lah kito tanyo nan partamo, Lia. Uni, sia ni? Alen. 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 Tagah jantuang awak, dia manyabuik Alen tu. Raso-raso ka taduduak. Tapi ndak usah lah dari tarian nak. Nan indak siang pulo dah kito, yaitu Uni Rama. Kok ado nan lah basuo jo baliau, barati kenal. Ya, iyo Uni Rama nan dulu ko. Ndak batuka kan? Oke. Kok lah kenal baliau, barati lah tahu tu. Yang selanjutnyo, sia namo sayang? Hah? Oh, udah nyo awak. Apo tadi? Hah? Reza. Kecek apo dah? Talingo ciek ko masih aja. Reza. Baik, satu lagu pertama, Aro Sabatang. Hah? Aro Babeliang. Onde, onde. Baiklah. Langkah perdana yang minta lagu dari uda kito sebelah kanan, nan bajudul lagunyo Aro Babeliang. Kito malam kini buliah manciptakan lagu sabanyak mungkin. Apo pun judulnyo, bisa dilaguan. Tapi kito tanyo dulu, iyo lah baitu, Bu? Apo pun judulnyo, yang penting terarah dan baik, bisa kito lakukan. Bisa, ya? Bisa dibuek lo lagunyo, uda nan mambuek acara ko ganteng taruih. Bisa? Aro Babeliang nan partamo, silakan. Aro Babeliang. mandeh. Lah tibo lo urang maimpik. Ko lagunyo ko yo ka tasingguang awak dinyo. Gigi lah abi garaman tangga, nampak nah gigi awak mulai abi. Gigi abi garaman tangga versi dangdut. Iya, versi dangdut. Baik, para dunsanak-sanak kami, kawan-kawan kami, para pengunjung yang hadir, kami harapkan menjaga barang-barang bawaannya, di antaranya mungkin dompet, HP, dan lain-lain. Karena kita harus waspada, maling itu bukan punya niat untuk maling, tapi karena punya kesempatan. Maka dari itu kita harus hati-hati. Jangan dikira maling tidak ada di samping kita, tapi karena kesempatan ada dia pergunakan. Lanjut, Gigi Abi Garaman Tangga. Inggih, Abi. Garaman lah tangga. Selamat malam kepada Bapak Anggota Polsek Sungai Lasi yang sudah hadir malam ini, yang diwakili oleh Bapak Dani Sartika. Selamat malam dan rekan-rekan. Acara kami lanjut, Bapak Dani. Baik, sebelum kita lanjutkan nih, iko babayo ko lagunyo. Tadi gigi Abi garaman tangga, nan nyo bae nan gaek juo baru. Ah, sakini bagian nan mudo-mudo lai lah banyak nan mono, Kaladepo lah judulnyo. Tapi sabalum itu, kito minta kapado panitia pelaksana PPS Nagari Pianggu untuk menyampaikan sosialisasi tentang pemilu 2024 kepada Titin Karlina Sari atau Afifah Agustin dan sosialisasi untuk pemilu. Waktu dan tempat kami persilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mohon izin Bapak Ibu, para pemuda dan pemudi, kami dari PPS Nagari Pianggu ada himbauan sedikit, yaitu sesuai hasil putusan MK terhadap pemilu atau pileg kemarin, terhadap adanya PSU, yaitu pemungutan suara ulang terhadap DPD Sumbar. Kalau walaupun Sumbar, berarti Kabupaten Solok pun ikut memilih ulang kembali DPD, yaitu Dewan Perwakilan Daerah Sumatera Barat. Yang pada